Saga po nantang mga 5:30 na. Hello, how do you do? Ingat kita na po. Henry, ang lalaking hindi kampo mga tugang sa programa ang Morning Hirit. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Aramong tanawan mga buena manong bareta ngunya na pag-aaga mga tugang sa DZGB. Ano na ini, dahil na ding nagbababa 400 na naman ang panibagong kaso mga tugang kan COVID-19 digdi po sa Bicol Region. Iguan na naman kita panibagong sobra 400. Susog yan mga tugang sa report kan Department of Health. Sigon sa informasyon ang Kabikolan. Kasi po mga tugang sa latest na informasyon na linuwas kan Department of Health, may dagdag po na 436 o 35 na panibagong kaso mga tugang nin COVID-19 na nagresulta po sa bilang na 6,973. Sa bilang na iyan, 37 po ang sa Albay, 7 sa Legazpi City, 5 mga tugang sa Daraga, 4 ang Pulanggi, tabako asin, Pulanga asin tabako, Mantang, Tagtulo po ang Kamalig, Pioduran asin Santo Domingo, 2 ang sa Ligao City asin Malinaw, Mantang 2 man sa Awas, sa Ibong Nalado, Tigsaro ang Ginubatan asin Libon, 14 man ang na-record na dagdag mga tugang sa probinsya nin Camarines Norte, Mantang iga po nin 291 sa probinsya nin Camarines Sur, asin mga tugang wala pong naidagdag sa Katanduan, Mantang 3 sa probinsya nin Masbate, Tigsararo ang Claveria, Masbate City asin San Pascual. Sa Ibong Dalado, 87 po sa Sorsogon, 33 sa Sorsogon City, 13 sa Donsol. Umay, punta ko rin sa Donsol, napanuinin na sa Donsol, 13, tabi, Yan, tras tanto, siyam sa Huban, 7 sa Gubat, 3 po ang bulan asin Barcelona, ang bulan, 5 ang Barcelona, 4 sa Magallanes, Mantang 3 sa Erosin, 2 sa Castilla, Pilar asin Prito Diaz, Mantang sa Rosa, Kasiguran. Sa Ibong Nalado, mga tugang ang recovery 173 lang. Mantang iga po ni na-report mga tugang na 7 na nagadaan dahilan po sa COVID-19. 7 gadaan iyon 4 sa Kamsur, Taro sa Masbate, Mantang 2 sa Naga City. Sa ngunyan, ang DOH padagos ang pangapudan sa tuya na kinakaipa na magsunod sa tama na protocol tanganing maiwasan ang padagos mga tugang na paglakop kan COVID-19 hindi po sa tuyang lugar. Okay, yan po mga buhay namanong bareta in the morning. Mientras tanto, maraming po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas na sa linya si Ans Galero. Ans, good morning. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, gadan ang sarong miyembro ng New People's Army o NPA. Sa sarong encuentro entry kan makateroristang grupo na ini. Asin man kan mga miyembros kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas pati na kan Philippine National Police sa Barangay San Vicente, Lupi, Camarines Sur. Napag-araman kan DZGB News na nagkasararo na pwersa kan 96th Infantry Battalion, 9th asin 902nd Infantry Battalion, pati na ang Sipokot asin Lupi Municipal Police Station na nagkondusir in operasyon kontra sa mga communist NPA terorista na sambitan ng lugar. Poko mas o menos 20 na mga armadong persona ang naka-enkwentro ninda asin nagdurar nin 25 minutos ang palitan nin putok. Matapos ang enkwentro, nako akan mga otoridad ang lawas nin salong miyembro kan NPA, mantangan ni baka ini mga pag-iriba nakadulag sigun sa mga otoridad.
nakuha sa pinangirang lugar ang tulong anti-personnel mines, 20 metros na wire na paggamit din ng gatos pidaso din balakan para sa M16 rifle, cellphone asin iba pa mga propaganda asin personal na mga materyales. Sigon kay Colonel Jaime Abawag Jr., ang Brigade Commander ka 902nd Infantry Brigade, daisin na mapundo o dai mapundoan sa iyong komandansa, nangaranapon ang mga pigigaramit na hideout ng mga CTG, asin mapadagos man sila sa operasyon kontra sa mga ini. Yung BVP ang mga impormasyon, Ans Galero, DZGB. Salamat sa report. Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Hello Jim, go ahead. Hello, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay niya to sa kuyang area of responsibility ta BBP. Matrangkilo pon kaso hapon hanggan kaso banggiday ki mga toward na mga nasiripan kitang report sa mga record kan kapulisan. Pasiring kita BP sa mga istorya follow up makondosir nin sisyon sa maabot na Domingo an konseho kan barangay Morera digdi sa ginubatan sa pamamayon ni punong barangay Rino Ulagir may kita man ini sa kontrobersyal na proyekto kan DPWH na pag-implementar kan regional office kung saan an konseho kan barangay nagtutumar parte sa nahiling nindan na sistema kana proyekto na dahil maintindihan kung anong klaseng riprap ini. Kada man paninda na hiling ang program of works kung saan kung ini konsideradong grambol o fill up sana. Sigun kay punong barangay Rino Olaguer, kanaputol ang riprap, kanugpan ini kanaublas na daga haling sa itaas kan bulod. Iyo. Personal niyang nahiling asin ipinahiling kan mga nakaobserbar na mga nakakaagidigdi kan tahaw kan pinagkaputulan kan riprap dayman kisiminto an mga gapo kinamada anigwasa na ni na simento suminahampang sa tinampo gari nagluluwas so pangluwas na kan mga kinamadang gapo an may simento an tahaw dae ikadawang reparo ni Kapitan, Garo iyo. ang tindog kan riprap nasa 80 degrees sa sayang estimate. Samantalang sa sayang pagka-intindi, dapat bananay ini o slope, iyo. may embankment para masigurong dahil magparatupag ang bulod. Nakuarog ka ini na pag magrasay ang daga, ang iigoon kan nag-uublas na mga daga kan bulod, mismo ang riprap natural sa gabat kay ni mabibring ka ang struktura siyempre kung sa inatisting na ini na yung ginikanan kung na putol ang portion kan 168 meter na riprap. Si Kapitan Rino Olagirta BBP sa pagkaaram ko gari engineer man ini kaya may kinabatiran ini sa mga proyekto kung kaya sa Domingo ang intensyon kan sa indang sesyon magformular nin resolusyon i-address sa DPWH na hagadon ang atensyon ka na sabing ahensya sa pagsabing baka nagpipinsaran DPWH baka dahil man nagre-reparo kay ni iwala sinda sa trabaho kan kontraktor ang DPWH mismong publiko na nagsasabi may diferensya ang proyekto tamala nga ni nagre-repair panduang bisis na dahil ni Tabi BP iyo pangduang bisinot da. Totoo yan. Kaso karanipot mo kayan, Jimmy. Igwas akong duminalagan digdi sa DZGB na sarong persona. Din po ako dyan sa DZGB. May lalaki sa kuya na nagtuko-tuko dyan sa baba. Duman sa may tindahan. Ulokon siya. Ako nadangog nga sa report ngayon ni Jimmy. Aram mo nga sir nga. Pangduwa na ito. Marami ng pahog na ito. Sabi ko saro man sa nan-isi ko. Pangduwa na. Suprimero ngayakan. Suprimero ngayakan. Hinidali tulos na kanahiling na nagtutupag. Inayos tulos tanganing tayo mahiling kan tawo. So ikadua dahil na ninda matago dako
pula. Puro halawig pati. Puro halawig. Oo. O di, tugma sabi ni Kapitan Palan sa nag-confirmar sa imo. Yes, totoo ito. Totoo yan. Si Kapitan nagsasabi na kung naduwahan ang nasabing proyekto na naraot, ako imposible na matuluhan o maapatan ini. Correct. Buda, Sagod na so, slow. may- Pinadraw ba sa kuyang picture di? Akwan talaga, medyo tindog masyado. Tindugon masyado, kaya may posibilidad na marumampawag pa yan. Dapat turutong badain eh. Oo. Kwan sa bulod. Slope. Yes. An makatakot pigadi tan digdikan barangay. Irak man nga kung may madiskwido kaan kan kung nag-aagi sa gilid auto tapos ruminampahog so daga tuminomba so dike Yan. so ripap. Paano na nga irak man? Bata dyan baga, may mga panahon ang agi dyan kan mga auto maluya. Yo. Tako nakasunod ka sa truck, naharalaba. Di maluyan dalagan mo. Matay nga bag naguran. Rampahugan ka kaya. Ibong-ibong pati ni kan tinampo bibe. Yes. Ibong-ibong. Iyo wag sa tampi. Pag ruminampahog, tinampo mismo ang tatamaan. Ugpaan ka ka ne. Yes. Gari ka man sa nadig. Tama. Gari binagsakan ka man sa nakang kinabandig di. Exactly. Sa sesyon gustong maaraman kan barangay sa DPWH base sa program of works kung nasunod o dae. Tama. Spesifikasyonez kay ni. Kung matatandaan mismong si Mayor Jim Anong Hoko kan naaraman na guminaba so portion kan riprap, iyo man an sabi na gusto niyang maaraman sa DPWH ang nag-implementar kay ni kung nasusunod man ang an spesifikasyonez susog sa program of works dahil sa kundae ako talaga imposible na sa mga masunod na tiguran mabibring ka mang giraray ang riprap na ini. Yes. Sa talado na po na niya to kaso hapon si Ma'am Lucy ang tagapagtaram kan DPWH. Sini dahil kitang masabi kay ni. Siya mismo iyo ang nag-brought out sa meeting kan mga opisyal kan DPWH kan controversial na ini sa Morera and sabi katawan ki atensyon. Dangan ipinaabot niya to sa plan na kan barangay. Welcome da susog kay Ma'am Lucy na magpadala sa tinag-resolution gani na maaktuaran answering may paliwanag sa barangay kung ano mananggad ang dalagan ka na sabing proyekto. Yan tabi pipihan sa tuyang mga follow-up report. Jimmy na salita, DZGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Ala, di man lamang kayo. Naman, sus ko, bata wala. So, gapo sa nabaga na kinamada, design kaya. Tora mang kabilya kayo dito. Anyway, bahala na kung actually tama suwestyon ni Kapitan. Dapat po ito adalang kimarita. Sayang kang kwarta, nagkakasusunyan ka ng gobyerno. Mientras tanto, mga tugang oras po sa Pilipinas, 5:39. Newspaper front page. And what's sa morning hirit? Newspaper front page. And what's sa morning hirit? Dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni News Manager Mar de la Cruz sa ramon tadawan mga baretang maruluwas sa mga periodiko, mga bareta na maruluwas sa mga online, enot po sa programa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga taga-Tabay. Mastros na quarantine protocols sa ipapautop na alert level system malabog sigun kay Yusek Vega. Antang implementasyon ng alert level system sa NCR dahil makakapekto sa public transport sigun sa DTI. DepEd nagaganin 33 billion pesos para sa laptop ka mga paratokdo sa distance learning. Nyan. Numero ka mga fully vaccinated sa nasyon, puminakol na sa sobra 17 milyones. Panahon in Taguran, tiglalao mo na mamamatian sa katapusan kang 2021, sigon ka pag-asa, sa paglaong kan Il Nino. O na, La Nina. La Nina. And tanto sinabi si Giraray, o kaya sa Senado, pinanatan si Giraray ni Presidente Duterte, manong sa investigation kay ni Sanomalia, sa COVID-19 funds, pantay nagbalos tama ng gag order sa mga cabinet members na dahil mag-atindir sa mga investigasyon, sagot na dahil siya ng pagtutugot o go signal. Grabe talagang napikon si Presidente, no? Kan may akusasyon, may corruption sa sayang administrasyon. Roger that.
Understand to DOJ mapulos ng Immigration Lookout Bulletin Order kontra kay Michael Young. Bantang PNP dahil namomonitor na patakot ng terorismo sa nasyon, opisar kan patanid kan Japan na posibleng sa Southeast Asia magkaikunin mga suicide bombing. Oo, talaga. Roger. Pagtaonin 1 million na may kukonsiderar na pinakagurang na tao sa nasyon, as in sa bilog ng kinaban, itigbusol sa kamara. Ayos. 124 years old, VP. Pira? 124? 124 years old. Iyo. Ito apat sa independensya kang Pilipinas. Grabe, ano? Matindi. Ayan. Pigbusol na kaya itinauna sa Guinness Book of World Records. Ang mga ebidensya para kay Lola Francisca Susano. Tangani na masalidahan bilang world's oldest person, living person. Iyo. Ining si Kane Tanaka kang Japan. Iyo. Na namundag 1903. Gada na ito, di? Ini si Lola Francisca 1897 namundag. Hindi ano. Buhay pa nun yan. Okay, so yan. Dito yung mga headlines ko niya na pagkaaga. Abangan na lang iba pang detalyos kaya at yan alas 6. At alas 7 para sa mga nangenot na Draculang Pareta sa Satuyang Palibot. Napangaran ka na PYZ Enterprises para radyo. PYZ nyo yan. Kahit walang laon, konektado ka 24/7. Hanapon na si Mr. and Mrs. Pauline Marisa Calio dyan sa Endang Kintaan, Pampanga LTO at in LTFLB Regional Office, Purok dos Rawis, Legazpi City. From News Base, Marnila Dainiba, good morning! Salamat pa rin, Mar. Ini po ang Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. pali po dyan sa newsroom, newspaper front page, natugang sa DZGB. Hello, good morning, Miss Miss Janice. Yes po, sir. Yes, ma'am. Hingi po kami ng forecast para sa araw na ito. Go ahead po. Magandang umaga pong muli para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, September 15, 2021. Patuloy pong nakakaapekto yung tinatawag po nating ITZC or Intertropical Convergence Zone sa may Palawan po yan, sa Visayas at hindi po sa Mindanao. Samantala dito po sa atin sa Bicol ngayong maghapon, ngari pa rin po natin asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-ulan o kaya naman pagtiklat pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman ang ating hangin na manggagaling po yan sa may silangan hanggang sa timog silangan ng Iras na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng ating karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin dagat ng Bicol Region. At ang ating naasang got ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw is sikat mamaya lamang pong 5:34 ng umaga at ito'y lulubog sa ganap na 5:46 ng hapon. Wala po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po nag-uulat. Salamat, Miss Janice, sa report. Mula po dyan sa Pag-asa. Yan po ang kalagayan ng panahon. Yes! Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:36 naman, mga tugang sa Pilipinas. Araman na po ang dagdag na report. Halid dyan sa luwas na sa linya si Pading Alar Mario. Padi, good morning. Go ahead. Good morning, Pading. Piyo man napaluha si Kapitan Juan Madecano Jr. kan Barangay Bigao Daraga sa kaugmahan kan solar water system. Nadakulang biyaya sa singtang barangay para dahil na manibisilan ang mga residentes sa pagsakdo. Kiring gani ang sentimiento bako sana sa barangay Bigao. Naharayo ng barangay Bulod, kundi sa ibang pang mga lugar na may ginagurahan na ang mga solar water system na ipinag-ipo sa Esfuerzos kan ako Bicol sa suportaman kan DPWH lalo digdi sa Segundo Distrito at Second Engineering District sa pamayon ni Engineer Warren Asuteya.
ang mahayag man ni Congressman Saldico nagsabay ni sa ginibong inaugurasyon kasunod pa sa tabon-tabon sa Villa Francia sin Gabawan parte pa sa nanikan sa isang target na 3,000 sobra na mga barangay Bicol-wide dahil anak ko Bicol iba na rin na porsiging pondo para ipagpanago sa mga proyekto na yan sa iba-ibang mga barangay Bicol-wide. Kasunod pa, pinag-inauguraran at sa Bigao, sa Tabon-Tabon, Villa Francia, Dangan, Gabawan, at may mga masunod pang schedule na inaugurasyon sa bayag man kan PWS Representative na si Engineer Nards Gonzalez, na Second Engineering District PWH, talagang masiring kaning proyekto bigaadalan ni Dayang pinag-iisipan para sigurohon na sustainable na maserbisyuhan ang mga barangay na beneficyaran o mabibinifisyaran pa ng siring na mga proyekto. Yan pa rin ang informasyon natin sa Lawas, Alarmario, DZGB. Salamat, Baring Al, sa report. Hali po dyan sa Lawas. O sa mga birthday celebrators natin, ha? Happy birthday po. Elisa Fajardo, sabi niya, good morning po sa Gabos, watching hali sa Gabawan, Daragalbay. Stay safe po. God bless us all. Ma'am Grace Bunaobra, good morning. Ay, parang may message si Ma'am Grace na may birthday, ha? May lang. Alvin Dado, good morning po. Have a blessed Wednesday. Chit Fardinian, watching from Makati City. God bless everyone. Cristita Macandog Golfo, good morning po from Hong Kong. Ryan Aranya, watching. Gemma Valbalosa from Barangay 10, Cabugao. Teresita Madrilejos, watching from Pigcali, Legazpi. Regards po sa pamilya Banyas de los Santos at sa mga taga Pigcali. Always nakatune in po sa DZGB. Thank you. Emelina Ludana, watching from Purok 4, Bagong Bayan, Daraga, Alba. Okay? At saka Sugabos Tabay na nakatutok ko niyan sa Facebook Live. Gary Abinya Surban, good morning daw kay Miss Ria Pacundo dyan sa Barangay Liktin, San Andres, Catanduanes. At saka sabi ni Erwin Bercasio Baranda, harani sa moya iyan digdi sa Negros, yang pinakagurang na Lola Iska, permisa na tinabuan na gulay ang piguulam kaan. So aki niya, ang panganay 101 naman ang edad. Talaga ano? It's all the best. Ang edad ninda, mga magano yan, mga sarong family. So aki pala 101, sabi ni Sir Erwin Baranda. So aki 100 and Pereto 25. Tapos so ina, so aki 101. At hindi nasa lahi adi. Arnel Mallorca, watching from Cubao, QC. Wala ito. Happy birthday po kay Manay Selly Barcena and Edwin Panganiban. More birthdays to celebrate. Stay safe and healthy. Sabi ni Ma'am Grace Bunaobra. Good morning daw sa mga taga Banyagenyo. Sabi ni Lydia De La Torre Magdao. Jerome Milanes, taga Mayon Daragal, Dunya Mabel, Anyo Nuevo ng San Roque, Legazpi, Janet Bandol ng Taisan, Sendo. Okay? O bueno, tingnan natin ang iba pang mga greetings in the morning. Advance happy birthday po kay Danica Lovino, Basyon, Austria, NX Kapitan Ian Buena, and happy listening sa mga taga Del Rosario, Kamalig from Kagawad, Aye Rodriguez, dyan sa Tagas, Daraga, Alba. Okay. Ay, pangyayari kayo. Ma'am Ansi, pagikumpleto ha daw ngayon tabi ang kuwang kayo ni, ang detalye kayo ni, text mo. Ma'am Ansi, pagikumpleto daw ngayon tabi, buda, ano pa, ang ibang detalye kayo ni. Sain ibuborol, sain dadaraon, yuman sana, sukaw, maski sukaw sa kampag ganan, maski dain na. Si is pangyari sa mauraro. Maman si pakikuan ngayon tabi, kompleto daw ngayon tabi, ha? Believe talaga ngayon kay Jimmy kun sa rating number 1 kan DZGB, nito kun sa rating number 1 reporter kan DZGB. Number 2
Ayos ka talaga. Joker, sarawayon ka. Sarawayon ka talaga. Bueno, sabi ni Noel, aram na may korupsyon. Aw ano VP, de aram na may korupsyon. Aw ano iyan, buta na bungos pa. Iyan sana. Sir, kahapon nagbakal ako dyan sa Sarong Auto Supply, dyan sa Daraga. Nagpark ako ki auto. Pagluwas ko, natanaw ko dyan sa taas kang RHO sa rooftop. Jesus, grabe awot. Day ninda iyan na iling. Tabi, pwede yan papicturan sa reporter. Concern lang po. Sige daw, tayo pahiling ta daw ini. Pahiling ta daw tabi ini. Ano ba yan? Natatamabuton yan. Sabi ni Oisidan Orense, may informasyon tungkol kay Father Momoy. Mary's Healing Sanctuary, Lidong Santo Domingo Albay, announces the healing mass of healer priest, the Reverend Father Efren Momoy Borromeo, Salt, every Saturday 5 p.m. live sa radyo, as in FB. Search for Mary's Healing Sanctuary on Sundays 9 a.m. Live man ini sa Moya kwan. Live ini sa Moya tabi sa ano ini sa bako live sa DZGB ni Jing, bura sa Facebook Live. Facebook Live ade. On Saturday 9 a.m. to those who be okay na. It's all right. Sabay kali kadan rin si volunteer yan sa Mary's Healing Sanctuary. Jeril Aranya, solid Macedonian Hirit, viewers, supporters, belated happy birthday kay Sir Arnel Bandula sa Bugtong Legazpi at kay Rodel Moyano dyan po sa Barangay Kalitiwi, Albay. Migo, good morning. Sabi ni pinukopalan ako pinukopalan ako ni Kuwang Kasabago ni ni amigo ta. Sabi ni Pading Ray Romero, Juan 7:18, ang nagsasalita ng saganang kaniyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian, niya oy sa kanya'y nagsugo. Ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan. Amen. Masaya at mapayapang araw ng Miyerkules sa lahat. Patnubayan tayo ng Panginoon. Salamat padi kong pugi. I love you. Likewise padi. Alright. Jomar bien. May report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Jomar. Come in. Come in, Jomar. Alright. O sige, si Lewins na muna. Good morning, Tabi, amigong Nongs ng Nongs Meat Shop. Good morning, Tabi, sa imo, bossing. Jomar, come in. Salamat, BP. Good morning sa mga parantabay. Duwang persona ang nadakop sa bypass operation kasud madigdi sa syudad kan Tabaco. Ang mga ini nabistuhan na si Philip Bon Manggao alias Pipoy, 30 anyos, mekaniko, residente kan Puruksay, Barangay Pawa, Tabaco City, asing Vicente Aguilar Bubilis alias Teng, 31 anyos, kan Puruksay, Barangay Pawa, Tabaco City. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea na ang duwang ini iyoan haloy na nidang pigmamanmanan sa database list kan syudad kan Tabaco bilang mga personalidad sa droga, asing kasudma sa ikaduwang pagkakataon naging matrayumpo ang sa idang bypass operation, naginibo mismo duman sa talyer na pinagtatrabahuhan kan duwang ini ilang mekaniko sa Barangay Bonbon kan Tabaco City. So, haloy ka na po ining biga mamanmanan dahil po paraling ini sa satuya tapos naririparo ta na minsan po na pinasurveillance sa ini iba kitang personel na nagpairahay ki motor lantadan po nag-aabutan at karon po tigil yung runner hindi po siting hindi po niya may mga contact so hindi po nasaro na steady lang po niya sa trabahohan so yan po ang naging transaction nila kaya gani po kung mahiling mo ang istura kang saro digdi di ka po talagang di mo papigil laboratory kumbinsido ka na po na talagang pwedeng nakagamit si droga kasi sa oras po ka sa tuyang pagpaypas
alauna 52 sing hapon, talagang medyo sa appearance kasi yung pong pandok, medyo talagang makaduda na ang hero-hero kang panga. Tapos po talagang ang itsurahon. So yan po ang satuyang inibong pagkasakang bypass operation na supposed to be po kahapon pa ini. Kahapon ni pa po ini biga trabaho, kaso talagang medyo magdalo baga sa panahon kahapon, naghalik po ini. Sorry, nakapapakan kita kahapon digdi, kaya lang dahil po ibinalik so item. So kaya kita po baga, bago kita makasaliti, mapapakal muna kita. Pero di po na ipabalik, kasabi daw, iko siya mas sinarahan kahapon. Si Police Lieutenant Colonel Edgar Asotoya, Chief of Police kan Tabaco City. Yang report, Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar. Mientras tanto, Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning. Kumusta dyan? Yes, salamat Abi VP. Good morning. Good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pa manabareta sa rong ina na taga-dinagaan Legazpi City kunkun sa karsel. Pagkatapos na aligadong mangikit ning panggatas, 2 kilong gatas sa LCC Supermarket Legazpi Main sa syudad kan Legazpi. Pasado digdi sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na midbida na si Certain Jubik Ayala Iguyena, 38 anyos may agom, wala daw ining trabaho na taga-residente ka na sambitan ng barangay. Sigun sa mga CCTV as in security operator ka na sambitan ng establishmento, dakop ang suspect. Pagkatapos na magkuha ninduwang alas ka na kantidad 500 pesos, inilaag sa bag, puminasiring sa may LCC Essentials as in luminuwas sa may Gate Rican Mall, na dahi uminagi sa cashier kung kaya tulos man ini na dinakop kan mga security. Ngunyan, anasambitan ng suspetsado, nasa ipatura na, asin pinag-aasikaso na ang formal na disposisyon asin inquest proceedings, may kinaraman sa nasambitan ng suspetsados. Yan tabi bipian mga dagdag pang istorya so far, ang bilog na mag-aga tranquilo mandigdi sa Legazpi. Kay Basen Ruby Mata sa mobile unit, ako po si LBB. Salamat, Lowens. Mientras tanto, Renz Luna, may dagdag na report. Renz, good morning, Renz. Salamat Tabi VP, Marina Aga, sina Marina Aga sa mga parantabay sa madugon niya mga bareta sa na grade 12 student na biktima ni na online scam di sa Banwa ni na Daragalbay. Ang biktima na bitbilan ni si Alexander Jan Nahe I Granadillos, 18 anyos, sa grade 12, dyan sa Bicol University, residente kan na Purok 8, Barangay Banyag, Daragalbay. At sikunigi sa polis sa Blatter, nag-invest ang nunambitan ng biktima in maabot sa 19,000 pesos sa sarong online investment dasin pinagpadarangan ni sarong nangangalan si Larny Bringola kan taga Orani Bataan asin nunambitan ng digdi sa pulis sa Blatter asigon man niya digdi sa iyang transaksyon daan sa iyang GCash na scam na asin dai na pwedeng o dai na kayang ibalik an sa iyang binayad na kwarta na maabot sa 19,000 pesos ang kantidad. Kasi ngunyan, nambitan ng reklamo, pinag-forward naman sa Regional Anti-Cybercrime Unit dyan sa Kampo General Siminola para sa magkakanigong disposisyon. Yan naman nagdanabarita di sa luwas, Renz Luna, DZGB. Alright, sige, good morning sa mga sunag ko ang ayakang gatas diretso sa karsil. Paano tabi yung formally? Hindi ko tabi aramigo. Ito gatas ito. So formally baga? Ano ang pigsasaraut duman? Depa po, depa. Salbatan ang pangyari sa maaba ka. Iyo manang dadi. Iyo manang ganda. Ano ba yan? Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Masanta daw kamo ki Rawit Dawit di Padeng Ray Romero ngunya na aga di po sa tuya na programa. Ang titulo Kadiliman. Uyug-uyugon mo ang pade. Kadiliman.
Sumainyo ang liwanag na galing sa kalangitan. Tanglaw na sa isip ay patungo sa kabutihan. Ating pagyamanin mga banal na aral, alagaan ng maayos nang magbunga ng pagmamahal. Magandang araw po mga kababayan. Ang Panginoong Diyos laging pasalamatan. Ano mang suliranin na mayroong kabigatan, iyon ay idalangin, sa Kanya ang kasagutan. Bakit pa ganito ang nangyari sa ngayon? Walang katahimikan ang ating maghapon, karahasan paulit-ulit, lagi ng karugtong, mayroong nakakaawang luha ang pabaon. Maging sa ibang panig nitong ating mundo, tulad sa Afghanistan, ang sitwasyon ay magulo, parang napakadilim, na daan patungo sa katahimikan, dinidilig ng dugo. Anong meron ng iba nang hanap kaguluhan? Maging mga isip binalot ng kadiliman, iba ang kinikilala, panig ng kasamaan, at ang kapayapaan, maliit ang puwang. Sa atin sa lokal, nangyayari kadalasan ang pananamantala sa ating kababayan, ang panlulukong walang pakundangan, pagpatay at iba pa sa ganitong kalagayan. Ano pang kulang sa ating tinatamasa? Hindi pa ba sapat ang ating pagdurusa? Bakit ang iba'y dinadagdagan pa? Hindi ang pagtulong kundi pagkakasala. Mga kababayan, lalo nating paigtingin, ang liwanag ang maghari, hindi ang dilim. Huwag tayong bibitiw sa mga panalangin. Diyos na ang bahalang, sa kadiliman ang maglilibing. Siya nawa, sabi po ni Pading Ray Romero, mga tugang kan barangay Tula-Tula. The best pa di, ansa imong ano yan? Ansa imong tirada mo niya na pag-aaral. Basta Morning, Henry M. Oy, kape. Mga day patabi dyan nagkakape. Makitimpla na lang po kan Jim's Coffee in the morning. Ate Mer, bang, nagkape ka na tabi, Ate Mer. Si Ate Mer na hakbang. Pero Jim's Coffee ang pika-kape kayo ni Ate Mer. Sa mga sachet tabi, Ate Mer, isaray mo, pagkatapos ihulog mo tabi sa DZGB. Baka may tsansa ka lamang na maging milyonaryo. Adagos, mga tugang, ang pag-aksepta ng mga entries kang Jim's Coffee raffle para sa Jim's Coffee. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix raffle promo. Gusto mong maging milyonaryo? Jim's Coffee dapat ang kape mo. Para po mag-entrabo, makalki iba-ibang variants, mga tugang kan Jim's Coffee. Siring po sa 7-in-1 Coffee Mix, 5-in-1 regular, Jim's 5-in-1 sugar-free, Jim's 5-in-1 no sugar added, Jim's 5-in-1 stand-up pouch, Jim's 5-in-1 with agaricus mushroom, Jim's 3+1 with ginseng, Jim's 3-in-1 Ganoderma, Jim's 3-in-1 Spirulina, Jim's 3-in-1 with wheatgrass, as in Jim's 3-in-1 with grape seed, Jim's Grande, ining Jim's Grande White Jing, masiram pala. Para sa mga teenager baga, hindi lang pwede. Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, Jim's Grande Black, Jim's Coffee Mix with brown sugar, Jim's Brosco Black Coffee with tungkat ali, as in Jim's Black Coffee with ginseng. Ito ang paborito ni Jing. May tungkat ali buda, may ginseng. Tapos ngayon. Ay ilawag po sa sarong puting sobre ang 5 empty sachet nin ano man na kombinasyon, isurat ang pangaran, edad, kumpletong address, contact number, permahan, kung anong Jim's Coffee variant ang ilinaog, asin pangaran kan tindahan kung saan binakal, asin po ang promo title. Ang promo title ta, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix raffle promo. Magkakaigwa tabi, mga tugang nin Grand Draw sa maabot na Disyembre 22. Saro ang winner nin 1 million pesos. Asin po, ang partner outlet niya, magkakaigwa nin 100,000 pesos. Asin may 27 man na winners na tig 27,000 pesos.
Kaya't ano pang hinihintay mo? Mag-Jim's Coffee ka na at ihulog ng mga entries, more chances of winning. Okay? Hoy, story. Akala ka mo dyan kay Jim's Coffee, dyan sa mga drugstore, mga groceries natin. Available yan, ha? Jim's Coffee, tabi sa LCC ko kung naili. Yan sa Ayala. Jim's Coffee lang, iba-ibang brand, masiramo. The best mga tugang na pagkapi-kapihon. Okay? O sandali, sabi ni Brother Dan Orense, mga tugang, so nagapotabi tungkol sa schedule kang borol ni Jojo Banana, alias Batag. Si Jojo Banana, ang apod mi kay ni Batag, si Roji Nabril, gana na po kanaminaging aldaw, mga tugang, saro sa mga sikat na DJ station kan DWGB FM, ngunyan pong OK FM, artist, empresario, singer, crooner, for excellence, veteran, event host, totoo ini, MC, event coordinator, lagatok sa folk, Magayon Festival, politician, and student leader. Our sincerest condolences and deepest sympathy to Roji's survivors, Roji Plans, Fine Jim Orense and Lito Capuno in heaven, and do musika. Dito with Greg Reverente, ni Steve Cabigaw, John Charlo Hemadi, and do folk songs from Brother Dan Orense, the musical sessions, Magayon Festival, and Legazpi City, Albay. Folk singers and band members in Divinians. Okay? Yan po condolence na lang tabi sa pamilya ni Jojo Banana, Roja Abril, natiming pag-iriba tabi sa DWGB FM. Magbabalik ang Morning Hirit, makalipas lang kani. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan, agree tayo dyan. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Marahayon, pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po, di Congressman Fernando Di Cabredo, na kami. Ilibo niyang produktibo, las mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay sa Luseg, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Kakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsaka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Hindi na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong
DZGB-DUH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:07 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw, Legazpi City Hospital handang mag-ako nin pasyenteng dai tinamaan nin COVID-19. Dating Congressman Fernando Gonzales kahingalo na sa vida politika. Department of Health o kaya Bicol Region nakarigord nin maabot sa 435 na bagong kaso nin COVID-19. Sobra po sa 22 na bagong kaso nin COVID-19 sa nasyon na rehistro giraray. Senado sa liwat na inupakan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa ibang nasyon, 240 preso sa Nigeria nakadulag sa presohan. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Sinabi po ni Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City na handa ang Legazpi City Hospital na mag-akomodar ng mga pasyenteng daing relasyon sa COVID-19 matapos ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Maako na nin mga pasyenteng may COVID-19 mantang ang bako COVID-19 dapat sa iba-ibang hospital na sana akomodaron. Sinabi ni Rosal na may koordinasyon na siya sa BRTTH sa paagin ni Medical Director Eric Raburar manungod sa siring na bagay mantang ang BRTTH mapadaranin mga espesyalistang doktor sa mga hospital. Pahingalo na daw sa bida politika asin nung kanang mabuntog sa masunod na eleksyon. Inang tinawanin paliwanag ni dating Albay 3rd District Representative Fernando Gonzales sa mga kahaputan kung ano sa iyang plano sa 2022 election. Sayang sinabi na siya retirado na sa politika sa pagkasabi na pisar na may edad na siya. Pagal naman ini, idinagdag man ni Gonzales sa kung may mga kahaputan sa Ligao City, si Alcalde pati Alsua ang dapat na magsimbag mantang ang tercer distrito. Itinauna niyang kwenta kay Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na ang magsimbag sa mga kahaputan kung ano ang plano sa masunod na eleksyon. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. 5 hanggang 8 pang bagyo posibleng lumaog sa Philippine Area of Responsibility matapos ang taon 2021 sigon sa Pag-asa Southern Luzon. Ange Galero sa report. 5 sagkod 8 pang bagyo ang posibleng lumaog sa Philippine Area of Responsibility sagkod sa katapusan kan taon 2021. Ini ang sinabi ni DOST Pag-asa Southern Luzon Weather Forecaster Ariel Zamudio sa ginibong training kan mga public information officer kan mga ahensya de gobyerno sa rehiyon pati na ang nagkapera mga miyembro kan media. Sigun kay Zamudio, sa bulan ng Oktubre posibleng 2 sagkod 3 na bagyo, sa Nobyembre 2 sagkod 3 man na bagyo mantang sa Disyembre 0 sagkod 2 sa naan lumaog sa Philippine Area of Responsibility basado sa
sa indang monthly forecast frequency. Aminado si Samudio na pagpanahon na nin Bermans, kadaklan kan mga bagyo sa Bicol minaagi na digdi kung kaya talagang destroso ang wiwalat kaini sa lugar sa Bicol. Kung bako man daw Bicol ang tig-agihan kan bagyo, Visayas kaya apektado man giraray kan maraot na kapugtakan nin panahon ang nagkapirang lugar digdi sa Kabikolan. Nagpo-cross na nga madalas yung mga bagyo sa area po natin. Maaari ding hindi mag-landfall o maaari. Tinawan doon kan weather forecaster na daipamanin kasigurudahan kung piraso na sabing bilang nin mga forecasted na bagyo at posibleng tumama o umagiman sa Bicol region. Dagdag na bareta, Ans Galero. Mientras tanto, pinagoproseso na kan DZGB Bicol, Land Bank of the Philippines, sa mga cash cards, kan mga beneficiaryo kan UCT listahanan. Inang ipinaluwas na abiso kan DZGB Bicol kung sendang pinagkumpirmar na posibleng sa ikapat na quarter kan taon 2021, may tawa na sabing cash card. Sigon sa nasabing ahensya, iagi sa cash cards ang pagtaon ng grant sa sinibapa sa tabang kan mga beneficiaryo na dai nakakuanin ayuda kan taon 2018 asin 2019. Ipinagirondom kan DSWD ang publiko na bisitahon ang asin halaton ang abiso kan sa indang opisina manungod sa tataong tabang sa mga Bicolano. Congressman Didi Cabredo na ilihir na provincial chairman kan Partidong National Unity Party. Jimmy nasalita sa report. National Unity Party o NUP ang partidong kinaaniba ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa ngunyan, nasa Metro Manila ang representante kan 3rd District ang katuyuhan ni submit sa national office kay ni ang mga party nomination kan mga kapartido niya mantang digdisalbay siya ang nailihir na provincial chairman kan nasabing partido. Ipinaliwanag ni Congressman Fernando Cabredo ang sayang partidong kinabibilangan aliado sa partidong binilog ni Sara Duterte ang hugpong ng pagbabago kung sa pagbuelta niya digdi sa ligaw mapapod siya nin pagtiripon sa mga kapartido niya para ipaabot ang mga informasyon na naguno niya hali duman sa partido sa Manila kung ano ang mga plano para sa 2022 election iyo ipapaabot niya sa sayang mga kaalyado. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Mientras tanto, sa iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa Lado National Mantinido o kaya sa Lado Lokal, Mantinido po nahalangkaw ang numero kan aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Camarines Sur. Sa report na ilinuwas kan Department of Health, nasa 2,247 ang aktibong kaso sa sinabi ng probinsya, mantang nakasunod digdi ang probinsya ng Masbate na may 1,600 na mga aktibong kaso ng COVID-19. Sa ibong nalado, ang Naga City, guanin 901, mantang ang probinsya nin Sorsogon, iguanin, o kaya ang probinsya nin Albay, iguanin 624, Camarines Norte, 609, mantang ang Sorsogon, 458, mantang ang Catanduanes, 211, asin 197 man sa probinsya nin, o kaya sa syudad ni Legazpi, mantang ang iba pang mga lugar, yung padagos pang pinagmumonitor kan sinabi ng ahensya. Sa ngunya ng Kabikolan, iguanin 6,973 na aktibong kaso ng COVID-19 pagkatapos sa madagdagan ini kasuhapon nin 435 na panibagong kaso nin COVID-19. Sa ibong nalado sa kabilugan, ang Bicol, iguana ni na record na 29,792. Mga biktima nin aksidente na badil o magin nasaksak aakoon kan BRTTH. Maski eksklusibo ini sa mga COVID patient. Basta klasifikadong emerhensya. Luwens Barcena sa detalye. Sa isa
saraduhon kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH ang sa indang pintuan sa mga pasyente na nabiktima nin aksidente sa behikulo, nasaksak o maging nabadil dahil man pinagahagad kung iniidalagan sa indang ospital. Ini ang tinawan linaw ni BRTTH Chief Dr. Eric Raburar sa mismong pag-abot kan DZGB News may kinaraman sa siring na bagay na ini sa indang aasikasuhon. Oras na may mga siring kay mga insidente maski na ngani magiging eksklusibo na ang ospital poon ngunya na aldaw sa mga pasyente na tinamaan ng COVID-19 dahil sa isyo kan pagparataas kan kaso darakan surge ka na sambitan ng helang. Idinugang pa ni Raburar na ang mga pasyente na nangangaipon ng emergency medication o so itong mga tao na nangangaipon ng mga asistensya medikal sa oras din emerhensya dahil initatanggihan kan ospital maski ininan COVID patient ipreparar lang an po ko mas o menos 300 na hospital beds kan ospital nga ni na mapag-andaman ang pagparadakol kan mga natatamaan kan sambitan ng helang takon matatandaan sa report kan Department of Health 435 na naman ang panibagong kaso na kung sa 37 kay nananotaran sa Albay, 7 sa Legazpi, 5 sa Daraga. Maski nga ni ang Santo Domingo day nakakalusot sa helang. Kung kaya dahil man kansiring na bagay nga ni na magday na ini magparalala, ang Department of Health todo ang pangapudan ngunyan sa publiko na mag-inat asin magsunod sa minimum health protocols nga ni na day maging super spreaders kan helang na sigun nga ni kay Raburar abo ninda mangyari na maging arok naman kan Metro Manila o ibang nasyon ang Bicol na karap-karap sa ospital dahil sa pagparadakol ka natatamaan kan COVID-19. Dagdag na bareta kay Bakasubago sa Derby Mata sa Mobile Unit. Ako po si LBB. Ako Bicol, mabugtak nin mga water system sa ibang barangay sa Daraga Albay sa masunod na mga bulan. Renz Luna sa report. Nagalauman na madagdag pa ang mga water system digdi sa mga barangay sa Banwaan kan Daraga Albay. Idan pinagpromisa ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List na kung saan kaswa po niya ni binuksan na sa publiko ang maabot sa 4 na mga water system level 2 sa manibaybang barangay digdi sa Banwaan kan Daraga, partikular digdi sa barangay Peña Francia, Bigao, Gabawan, asin Tabon-Tabon. Naging dakula man ang pasalamat kan mga barangay council sa naging tapang kan Ako Bicol kasi binagalaoman na sa digdi kay Congressman Saldico na pinag-aayos na sin pinagpreparar na ang iba pang mga barangay na bubugtakan pa ng water system dahil ang segundo sa iyan na daiman na tingin sa indang karaman na talagang ang serbisyo man kan prime water maging kan Daraga Water District digdi sa Daraga dahil ikayang akomodar ang halos gabos na mga barangay digdi sa Banwaan ng Daraga. Kaya sa ngunyan pangapodan man kan Ako Bicol lalo naman sa mga barangay council ang kooperasyon maging man sa publiko dahil ang sinta magpapadagos man giraray sa pagtabang lalo naman sa pag-supply nin magkakanigong or bastanting supply nin tubig. Yan lang magdadabarat at sa luwas. Franz Luna, DZGB. Seguridad sa palibot kan International Airport sa Daraga Albay, nakalatag na al armaryo sa dita. Aros tagtad na nin security ang palibot kan International Airport sa Daraga. Yan ang nanotaran kan DZGB News bilang antisipasyon kan plano na mag-operate na formalmente ang airport sa maabot na Oktubre o sa masangling bulan. Ngunyan, apwera kan security mismong sa Anubo, yaon ang presensya man kan Philippine Army, asin PNP, kadakol naman ang mga police, asin military detachment sa iba-ibang barangay sa palikot kan Daraga pati na parte kan Legazpi City. Aparte naman kan preparasyon, seguridad para sa matrangkilong palibot lalo na kung talagang makapag-operate na ining airport asin kadakol na bigilauman mga maging bisita digdi kaya yaon na nakalatag na paramihan trust ang seguridad sa palibot kan International Airport. Alarmario, DZGB. Mientras tanto, sa ropong negosyante arestado dahil sa pagbayular sa mga patakaran ng Social Security System. Jomar Bien sa detalye. Karong negosyante digdi sa siyudad kan Tabaco ang arestado kasudma uli sa pagbalga sa mga regulasyones kang Republic Act 11199 o itong Social Security Act of 2018. Ang arestado na bistuhan na si Marion Consulta Villanueva
41 anyos, soltero, negosyante, residente kan Barangay Tahi, Tabaco City. Si Villanueva inakusaran nin pagbayular sa Section 10 as in 24A kang naunang bita na lay kung saan sa simpleng kataramon may mga empleyado siya na dai niya ipinagpalista sa SSS asing dai pigbayadan an mga dapat nababayadan sa naunang bita na ahensya kang gobyerno. Nagreklamo ang empleyado asin nagresulta tangani na magkapagpaluwas nin warrant of arrest ang korte kontra digdi kay Villanueva. Sangunyan kinakaipuan niya nin 72,000 pesos na pangpiyansa para mayantras na makaluwas sa korte sa preso habang pigbibista ang kaso. Yan ang report, Yomar Bien, DZGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:23 nin aga. GB News Express. GB News Express. Magbabalik kan mga bareta makalipas lang kay ni. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, Reg, Name, /Province, /Address, /Store Partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini.
Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Base po sa datos na pinaluwas ng Department of Health, 22,504 ang panibagong kaso na narahay sa COVID-19. 18,056 man ang nadagdag sa kaso ng COVID, kaya uminabot na sa 177,670 ang aktibong kaso, asin 2,266,066 ang totalmenteng numero kanulakitan kan virus sa nasyon. Base sa record kan DOH, 95.3% sa mga ini ang asymptomatic o mild ang kondisyon, mantang 22 man ang panibagong nadagdag sa nagadang COVID-19 na may kabilugan na 35,529. Sigun sa DOH, sa mga masunod na aldaw, pwede pang magitaas ang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Ilan digdi, maigpit ang patanid kay ini na dapat maging istrikto sa pagsunod sa minimum public health standard, arugan pagsulog kan face mask asin face shield, pagkondukta nin social distancing, asin pirming paghugas nin kamot. Uminabot po sa 17,078,627 ang bilang kan mga fully vaccinated ng individuals sa nasyon. Sa datos na pigpresentar ni Presidente Rodrigo Duterte o pigpresentar ni Presidential Spokesperson Harry Roque, nasa 22.6 milyon naman ang nakareceive ng first dose kan COVID-19 vaccine. Sa kabilugan, nasa 39.14 milyon na doses na nin bakuna ang naitudok sa nasyon. Sinabi ni Roque,
na maabot sa 395,704 ang average daily jobs na nairehistro. Base sa pinakahuring datos kang National Vaccination Operation Center, nasa 56,794,113 doses ng COVID-19 vaccine ang na-deliver na sa nasyon. Target kan gobyerno na makapagbakuna ng 70 milyon na Filipino bago matapos ang taon para makamtan ang herd immunity as in iligtas na mabuksan giraray ang ekonomiya kan Pilipinas. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Maabot naman sa 1,442,065 persona ang fully vaccinated na sa siyudad din Manila kontra sa COVID-19 base sa datos kang Manila Health Department. Nagluluwas na kanuminaging September 14 pa ang 2,304,965 ang nakaresibi naman kan sa indang first dose sa COVID-19 vaccine. Mantang 1,042,065 persona na ang fully vaccinated. Ang fully vaccinated na individual na nakaresibi kay ni lalo na sa 2 doses kan COVID-19 as in 1 shot kan Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. Sigon sa informasyon, ang 2,304,965 na jobs kan COVID-19 vaccine para sa mga qualified population na nag-edad ng 18 anyos paitaas poon kang Marso 2021. Kung ang datang ini iyon may kinaraman man sa estimate kan populasyon kan Manila na dapat mabakunahan sa 77.11% kan mga populasyon kang Manila na yon dapat na target kan lokal na gobyerno. Sa ibong nalado, magapadagos ang pagbabakuna kan lokal na gobyerno sa mga persona na iyon dapat makamtan ang herd immunity. Kinumpirmar man nagpahayag man ng kaugmahan si Mayor Isko Moreno may kinaraman sa sinabi ng nangyari dahilan sa kooperasyon kan publiko sa mga taga-syudad ng Manila. Alas 6:34 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, bili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsaka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nakadulag po ang 240 na preso sa Nigeria matapos pag-atake kan armadong kalakihan sa sarong prison facility. Sigon kay Francius Inovori, tagapagtaram kang Correctional Services na badilan pa ang mga prison guard sa correctional facility sa Caba District. Sinasabing
mga nagdulag, 70 digdi ang convicted na mas dako ang numero kang nag-attacking suspect kaysa mga otoridad kaya nadefisilan ang mga inin na makipaglaban. Siniguro kan mga opisyal na magibusin na rin paagi para mabawi asin sa giraray na madakop ang mga nakadulag. Pag-adalan po ngunyan kan China na mamatian na bagong outbreak kan COVID-19 sa indang nasyon. Dakol ang dagnalas na apisar ka distriktong implementasyon kan 21 aldaw na mandatory quarantine sa mga overseas. Mantinidong halangkaw paman giraray ang kaso kan infeksyon dara kan Delta variant. Nadiskubre kan mga researchers sa Guangdong Provincial Center for Disease Control and Prevention na ang average incubation period kang Delta variant nasa 4 na aldaw sana kumpara sa original kaning strain na nasa 6 na aldaw. Nakakuha man ni iba-ibang reaksyon kanipotob ang 21 aldaw na mandatory quarantine kanasyon lalo na ta nakakaulakit pa manggiraray ang sarong lalaki halis sa overseas na nakakumpleto nin quarantine as in negatibo pa sa test sa laog ng 9 na beses. Mga naka-quarantine, alagad pagkatapos kan 37 aldaw, nagpositibo na sa virus ang nasabing lalaki nagikan sa Singapore. Siya ang piguturo na source kan outbreak kung sain ang Fujian province nakapagrehistro nin 60 na COVID-19 cases kay bahan ng 15 na mga elementary school supplies. Nagbisita sa eskwelahan ang nasabing lalaki kung kaya nalakitan kay ni ang mga estudyante. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz ang may dara kan istorya paring Mar. Good morning. Good morning, VP. Nasa 0.18% sana kana itudok ng mga recipiente kay ni ang nagkaigonin ang toward reactions. Ang nakadaklan, mild man sana sigon sa mga eksperto sa Department of Health. Sendang sinabi na sa tao ini kang gaditan ka nagkakapira na bakupang bakunado sigon sa ahensya. Ang reaksyon talagang piglalao man sa mga bakuna dahil sinyal ini nagkakaigo ng immune response ang lawas. Alagad sa tayong lawas may magkakaibang reaksyon sa bakuna. Ang iba pwedeng naka-experience din ang toward reactions mantangan iba dai. Pero sa kabilugan, sinabi kang DOH na epektibo ang bakuna sa pagpropihir na dahil maglala ang mga taong tatamaan kaya ni. Sarong pagirumdom kan DZGB, DOH as in WHO Philippines para sa ligtas na pamilya as in komunidad sa COVID-19, ligtas na payarang. Pag-asa Ligaspi, nasa linya kay ba si Janice Rosero sa detalye. Para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, September 15, 2021, patuloy pong nakaka-apekto yung tinatawag po nating ITZC or Intertropical Convergence Zone sa may Palawan po yan, sa Visayas at hindi po sa Mindanao. Samantala dito po sa atin sa Bicol ngayong magkapon, ngari pa rin po natin asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-ulan o kaya naman pagtiglat pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman ang ating hangin na manggagaling po yan sa may silangan hanggang sa timog silangan ng Iras na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng ating karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin dagat ng Bicol Region. At ang ating naasang buwan ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw is sikat mamaya lamang pong 5:34 ng umaga at ito'y lulubog sa ganap na 5:46 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero po nag-uulat. Business News. Business News. Inomo po kang Restaurant Owners of the Philippines o RESO PH ang desisyon kan gobyerno na ipairarom sa Alert Level 4 ang Metro Manila pon sa Huwebes, September 16. Sigon kay Resto PH President Eric Teng, ang nasabing alert level system nagtutugot sa pagbalik ka nagkaperang porsyento kan dine-in as in al fresco dining services. Iyon talagang makakatabang sa indang sektor. Sinabi niyang sa siring na paagi, may babalansi kan gobyerno ang interes kan publiko kontra sa virus, siring man sa kagutuman. Katakod kay ni pinasalamatan ni Teng ang gobyerno sa paagi ni Trade Secretary Ramon Lopez, mga cabinet secretaries sa sin Metro Manila mayors matapos dangugon ang sa indang pangapunan. Tirmanindo ni Teng na kaibahan sinda kan gobyerno
asin publiko sa pag-iingat kontra COVID-19 kasabay na dit ng pagbukas kan establishmento. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa 500 years of Christianity. Ang Pilipinas, iyo ang lugar kan mga mayor na religious order o congregation na midbid sa kinaban. Yaon digdi ang Redemptorists, Agustinian, Recollects, Jesuits, Dominicans, Benedictines, Vincentians, Franciscans, Carmelites, Divine Word Missionaries, De La Salle Christian Brothers, Salesians of Don Bosco, asin ang indigenous na religious of Virgin Mary. Ang 5 religious orders na pigpadara kang Espanya tanganing ikalat ang Kristyanismo sa archipelago. Iyo ang Agustinians na primerong nagabot sa nasyon kay bahan ng ekspedisyon ni Legazpi. Sunod ang Discalced Franciscans kan 1578, mga Jesuits kan 1581, ang Dominican kan uminaging 1587, asin ang Agustinian Recollects o Recolletos kang 1606. Kan taon 1594, gabos na kongregasyon nagkasurundo na madestino sa kanya-kanyang mga lugar sa Pilipinas. Tanganing gabos na sulok iyo ang abuton kan Ebanghelyo. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, sin Angel Mostaza, Siringman Andy Espina. Kaiba po ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada.
Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa alangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon, asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. May mamundo na naman kitang bareta, Jing. Saro sa mga kamidbidta, nagpaaram na naman sa kinaban. Si Ma'am Ansi Nalawengko kang DNR nagapod sa kuya. Ngunyan, kinapudang ko sa bago ta may text sa kuya, no?
Kuan ini initialmente pipaaram po sa gabos na si dating board member Raon Lawengco. Si Pading Ramon na Lawengco naging board member ini sa Albay. Nakatapos ini kay Kuan 9 na taon na pagiging board member. Tapos naging bako direct naging konsyal man sa Daraga ni si Pading Mon naging konsyal sa Daraga. Tapos, saro siya mga tugang na certified public accountant, si Pading Mon na Lawengco. Nagpaaram naman sa Kinaban sa edad na 79, sabi ni Ansi na Lawengco sa kuya, kasi bago kang inapudan ko. May mga namatian man si Pading Mon, akan mga nakaaging aldaw pala na hospital man ini sa, dyan sa, digi sa pribadong hospital sa Legazpi. Tapos, transfer siya duman sa Manila. Nangangaipon na duman siya. Tawanan ki magakanigong magakanigong medical attention. Kaya lang kaso banggi, mga tugang, nag-expire man si Pading Mon na Lawengco. So, condolence na lang tabi sa pamilya Lawengco. Sa pamilya Lawengco. Mga tugang, diyan sa Daraga naka-star ini kang kapanahon ni Pading Mon bilang board member sa po ini sa mga aktibo as in maray na board member kan sa tuya tabi na probinsya ni Albay. Naging produktibo ang buhay kay ini bilang board member as in bilang konsyal kan siyudad ni Legazpi. Malangan siyang kadaklan sa mga sayang pagtukaw bilang board member Buda municipal councilor. Kandaraga, siya po mga tugang unfirming chairman chairman kan Committee on Budget and Appropriations, dahil nga nito siya saro tabi na certified public accountant. So condolence na lang po sa pamilya Lawengco, confirm iyan ni Ma'am Ansi Lawengco. Ini si Ansi na Lawengco, daughter-in-law ini ni Pading Mon na Lawengco. Nag-kandinar, nag-programa man digdi sa DZGB. Daughter-in-law po siya ni ni Pading Mon na Lawengco. Kaya condolence po tabi sa gabos. Lalo na sa mga nakakamidbid tabi kay dapat tabi aram kung sa inibuborol ang ang bangkay ni Pading Mon. Tayaon pa duman sa Manila, sabi ni Ansi. Kung dadarahon digdian sa iyang bangkay sa Daraga, o para mas madali tabi i-cremate siya o dapat tabi aram kung ano ang desisyon kan familia. Pero sabi ni Ansi, yung una po yan ang gustong ipaaram tabi sa mga nakakamidbid tabi kay Pading Ramon. Si Pading Mon, tugang pala tugang ni Chaidit na Manila. Sabi ni ni Juan, sinabi ni Toy Rain, ni Toy Reynoso. Tugang ni Chaidit. O Chaidit Manila, condolence tabi my deepest sympathy to our primo, Mon Lawengco. May he rest in peace. May nag-text pala na tugang ngayon ni Chaidit Manila, si Mon Lawengco. Sabi man ni Toy Rain, my deepest sympathy to our primo, Mon Lawengco. May he rest in peace. Okay? Yung tabi, Chaidit, Manila, condolence tabi sa Indo na mga pamilya, Buda, magturugan. Dapat tabi, yan pa sa Manila, so bangkay kay nita. Dinaraduman sa Manila para sa sarong medical operation. Kaya lang, yung ito, dahil na kinaya ni Pading Mon. Sabi ni Ansi, 79 ang edad ni Pading Mon. 79 po ang edad kay ini. Kaya pa kaya, tapos may kunailing naglakaw-lakaw yan sa Legazpi, tabi kan mga nakaaging aldaw. Nagkapirang aldaw tabi digdi sa sarong pribadong hospital sa Legazpi. Pagaling Legazpi, dinara sa Manila, etc. Linuwa sa hospital, tapos binalik, etc. So yan po yan ipangadyitan na lang tabi ang kapahingaluan na diretso. Mga tugang kang kalag ni Pading Mon Lawengco, sarupong CPA, dating board member sa Albay, asin mga tugang dati po na municipal councilor. Pinsan siya kang mother side ko, Chavez family from Malinaw, Albay. Yung Mananggad. Adi, taga Malinaw ini si pamilya Lawengco Mananggad.
Sabi ni Ate Nit, si Ramon Lawenco was my accounting professor at Divine Word College of Legazpi. Iyo, nagutuloy ni si Pading Ramon Mananggan bilang sarong certified public accountant. Naging professor pala ni Ate Nit Manzanillo, si dating board member Ramon Lawenco. Bayaw iyan kan dating mayor Triumphante. Iyo po totoo. Magtugang puan sa endang agum. Si Ninang Mayet Lawenco. Triumphante. Agum ni ex-mayor Ching Triumphante. Kaninang mito sa kasal. Ano nga po kan yun? Magtugang nga nagum, di ba? Ni dating Mayor Ching Triumphante, asintabi dating si kinatawan Ramon Lawenco. Naging Board of Director man pala ini sa Daraga Water District, sabi kan texter ta. Naging, yung mananggad kang panahon ni Mayor Hausian, naging board member ini, naging Board of Director kang LCWD. Ano direct? Naging aday ko na ko ano pa rin Mar? Ano pa rin? Board member. Board member sa Daraga Water District. Aleko. Ayun. Yun, naging board member mo pala kan Aleko. Albay Electric Cooperative ka ito. So talagang naging mabunga, sabi nga ni, maaktibo ang buhay ni Pading Ramon habang sa yaong patabi digdi sa ibabaw kang kinaban. Naging sa Aleko man bako apera ka naging board member siya. Naging manager siya kang Aleko, di ba, Edric Edwin? Naging manager siya kang Aleko. Naging manager siya kang Aleko. Duman sa first district ka ito, Aleko 1. Uda digdi pa sa pinagsaro na Aleko. Naging general manager ini si Pading Ramon. Nagwa siyang managerial skills dahil po sa pagiging niyang certified public accountant. Okay? O di condolence na lang former Aleko GM, sabi ni Toy Rain. Yan, tama. Nag-text man pala si Ma'am Ansi, naging GM kang Aleko. Okay? Nakulon siya ng mga BCBP member ini si Pading Ramon. So Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. In fact, saro po siya sa mga kasabay-sabay ko kaito. Pag-igwa kami ki Workers for Christ na LSS, Life in the Spirit Seminar. Very active kami kaito dyan sa BRTTH kang kapanahonan ni Ma'am Glo na Arcos, Dr. Glo Arcos. Sa kansyan chief nurse kaito dyan. Si Pading Ramon saro ini sa kasarabay-sabay mi sa LSS, Life in the Spirit Seminar, mga tugang kang Workers for Christ. Active member man kami kang kaito awa ko kaayan. Tapos sa BCBP, saro po yan sa mga active members si Pading Ramon Lawenco sa Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. Nakulong siyang pinagirintrahan ng mga organisasyon, religious organization, private organizations, mga people's organization, hindi po sa tuyang probinsya sinmagin sa Metro Manila. Okay, goodbye Pading Mon. May you rest in peace. Salamat kan sa nang pagantabay. Mabalik po sabi ni Ma'am Ann, sinatangya kami magpadingaya kamong duwa ni father-in-law. Si Pading Ramon, ninong kang mato akong aki sa bunyag. Kang kanya, aloy na kami kaning magamigo, magkamidbidan. Ako pa siyang board member, midbid ko ng dati ini. Tapos kang inagum ako ni Mrs. Nagigwa kaming aki. So eldest ko. So eldest ko. Siya ang ninong sa kasal. Saro siya sa mga ninong sa kasal kan mga. Kaya naging padi ko si Pading Ramon Lawenco. In fact, saro siya sa mga nag-encourage sa aki ko na mag-take ki accountancy kan mga nakaaging panahon. Okay? Sige po. Salamat kan sa nang pagantabay. Goodbye. God is good all the time. GB us all. God bless us all. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online